Akhirnya pesawat itu pun bisa mendarat secara darurat. Namun pesawat itu terlihat tampak oleng dan tidak seimbang, membuat semua barang-barang berjatuhan. Semua penumpang sangat panik dan histeris melihatnya. Namun pesawat ini terus berjalan di landasan itu dan tak mau berhenti. Sementara pilot dan kopilot terus berusaha untuk mengendalikan pesawat itu. Namun pesawat itu terus melaju dengan kencang dan tak mau berhenti sama sekali. Pilot dan kopilot itu sangat tegang melihat pesawat itu sudah berada di ujung landasan pesawat. Untung saja ketika hampir di ujung landasan, pesawat itu pun mau berhenti. Semua penumpang sangat gembira dan bersyukur karena nyawa mereka masih dapat diselamatkan. Kemudian semua penumpang itu sangat berterima kasih kepada pilot yang sudah berjuang mati-matian untuk menyelamatkan nyawa mereka. Pilot ini pun sangat terharu dengan ucapan terima kasih dari para penumpang itu. Kemudian para penumpang itu pun dievakuasi meskipun saat hujan deras. Oke guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe dan hidupkan lonceng notifikasi ya.